õhtust! Maailma üks laisemaid youtubereid siin. Hello! Boa tarde! Boa tarde, Tanja! Good evening, Che! And the others! Aga video tuleb ikkagi eestikeelne ja tänase video põhituumaks on siis Lugfantastiku augustiku karbi avamine, mis augustiku karp jõudis minuni alles eile. Täna on 15. august. No tegelikult ei olegi väga hilja, aga ma tean, et teised siin on saanud oma karpiket palju varem, nii et hakkas mul juba tekima tunne, et kas mina ei saagu. Karp on meil seekord selline oranžikas punane, et selline tume-tume korall või mõnes mõttes ka toores lõhe või kuidas seda nüüd nimetada. Ja nüüd ka see kuu peaks Lugfantastiku karpi olema kahte sorti, kahte varianti, nii et karbi saaja ei tea, kumma varianti ta saab. Ja nagu ma olen vaadanud teiste videost, on meil nüüd tagasi ka hinnavihik. Kui te mingid krõbinad kuulete, siis on see meie väike kissupojakene, kes seal krõbistab minu lõnga kilekotiga. Ja ma näitan veel toredat asja. Üks päev käisin sellises vahvas kaupluses nimega tuhat asja või midagi sellist. Ja seal oli küll palju imetooteid müügil, aga mina leidsin endale Rubiku kuubiku ja see oli ainuke, see oli viimane ja sellel ei olnud hinda küljes. Selleks, et hinda teada saada, pidi müüja tädi helistama kusagile keskkontorisse ja sai teada, et kuubik maksis 1,90 ja see on kohe selline suuremat sorti ja mul on kõik valemid meelest ära läinud, aga neid annab internetist uuesti üles otsida. Ja ma korra isegi vaatasin, aga juba see ülemine küll oli koos, aga nüüd ma olen ta jälle sega meie ajanud. Nii, mis see kell meie stuudiosina on siis praegu 21.35. Tulime Rakverest teatrit vaatamast, et on sul miks Jeppe joob, et on seal kuskil kolm päeval. Ja, aga mis siis muud? Teeme lahti karbi. Nii. Do more of what makes your soul radiate. Ma isegi ei tea, mida tähendab radiate. Saar. Midagi. Noh, ma otsin seda ühesõnaga, mis see tähendab. Aga jah, noh, eks siis seda teemegi. Nii, nagu ma otsin, on tagasi hinnavihik. Septembri, isver, mul saab varsti paasta sellest, kui ma olen tellinud seda. Septembri sneak peek on siis 15 milliliitrine elemise kreem. Pro kollageen marine kreem. Kortsu vastane päevakreem. No, väga tore. Ja väidetava väärtusega 30 naela. No, elemis on suhteliselt selline kallis brand küll, jah. Nii, aga hakkame siis vaatama. Tänasti on meil siin kõik kinni ja hopstigi. Nii, vaadates asju, ma ei teagi kumb variant. See on nüüd jah, see variant, mis on peagu kõikidel, mida ma olen näinud, nii et see on mul see enam levinud variant. Aga hakkame siis otsast peale. Esimene toode on siis Bella Pierre ja mineraalne, see on siis, peaks olema blush on nagu põsepuna toonis amaretto. No ei suga tunne, et see peaks olema kohe amaretto lõhnaga ka, aga ei. See käib siis niimoodi, et aha, tal on siin see kile praegu peal, et seda tuleb siis raputada siia, siit võtta siis harjaga ja siis niimoodi natukene panna endale peale. Ma ei tea, kas ma hakkan seda kasutama. Ma ei ole väga põsepuna kasutaja. Nii, selle väärtus on 15 naela ja kreemias
soovitavad seda nii make-up kunstnikud kui dermatoloogid, ehk siis nahaarstid. Ja see teeb siis just kui sellise tervisliku või nagu jätab tervisest pakatava jume näole ja näeb välja täiesti naturaalne. Täiesti naturaalne. Ja ma veel mõtlen, kas ma hakkan seda kasutama. Aga tore. Tore, ja. Nii, järgmine on meil siis, see oli nüüd selle kuu juba teada olev toode, ehk siis sneak peek toode. Claudalie, ma kogu aeg vaatan seda ja tahan öelda Claudiale. Tegelikult see on jah siis Claudalie, ilmselt hääldatakse. Ja see on nüüd Radiance Serum, ehk siis, kas Radiance on särav vist? Särav. Ma ei saa ka vaadata, kuna ma filmin telefoniga. Nii, ja siis seda tuleks siis enne magama minekut masseerida näole ja kaelale. Tegelikult on tegemist õhtuse seerumiga. Väga palju kasulike aineid sees. Ja peaks kõigest 4 nädalaga tumedad laigud näol olema kadunud pärast selle seerumi kasutamist. Pigmendi laigud siis. Vaat, mis mulle üldse meeldi on see, et see on juba avatud. Kus on tsellofaan? Nüüd ju hakkab kohe jooksma see aeg, kui see on 9 kuud. Ma pean hakkama seda kohe kasutama. Aga noh, selline ta on siis. Ja ime pisikene 10 milliliitrit. No nii, see saab varsti kasutatud. Ei tea, kas jääbki 4 nädalat läbi. Ja läheme edasi. Edasi järgmine on... Mul vist täpselt sellist ei ole olnud, aga põhimõtteliselt Eiko ripsmedush on olnud varem. Seda ma küll lahti praegu ei tee, et ta õhku ei saaks juurde, sest see säilib meil 6 kuud, ja 6 months. Ja see on siis Black Magic musta maagia ripsmedush. 4 milliliitrine, see väike asi on väärt ka 10 naela. Ja sellega siis tuleb lihtsalt ripsmeid arvida. Mul on praegu kasutusel päris mitu ripsmedushi ja näitan teile kohe, millised need on ja milline nendest on hetkel minu lemmik. Nii, siin on nüüd kõik ripsmedushid, mis mul praegu on kasutuses. Here you can see all the mascaras, which are in use right now. So, nii. Esiteks on siis siin üks Art Deco, mis on juba mul päris kaua aega olnud kasutuses. Ja see ripsmedush peaks olema sinine. Ja, see on sinine, it's blue. Aga tundub, et ta on juba päris kuivanud. Võibolla ma peaksin selle ära viskama mingil ajal, aga ega ma tegelikult seda väga ei kasuta ka. Lihtsalt ta on nende seas, mis on praegu kasutusel olevates riiulis. Nii. Järgmisena on siin üks Maybellini Snapskara ja see on nagu selgelt näha, et tegemist on sinisega. See on natukene heledam sinine. Ja see tundub, et nii kuivanud ei ole. Järgmisena on mul siin üks L'Oreali Paradise, aga see on primer, ehk siis sellega saab teha kas Princess Elsa ripsmeid. Või siis lihtsalt, et ripsmeid kõigepealt tihendada
ja seejärel peale kanda tavaline rihmedush. Aga seda ma ei ole tõesti väga kaua enam kasutanud. Mingi aeg ma kasutasin seda iga päev. Nii, siis on mul siin üks Dr. Hauska rihmedush. See vist oli ka sinine. Selline ilus peenikene hari. Ja ka see on sinine. Ja tundub, et sinine on mu üks lemmik ripsmedusse. Nii, siis on siin üks lumene ripsmedus. Lumene. Ja muidugi pealt nii kulunud, aga minu arust üldse ei tohiks nii vana olla. Et pealt nii kulunud juba. Ütta, kui on see siis tõesti vana. On selline. See ei peaks küll must olema minu arust. Mis on siit tulekõna midagi välja? See vist on tõesti vana. Appi. See on nii pime, et siga ma ei saa aru, kas see on sinine või on must. Vist on ikka must. Vist on must. Aga see tundub tõesti vana. Ja. Nii, ja siis kaks minu lemmikut. Ma lõpetan kõige lemmikuga ja see, mida ma tõesti ka pidevalt kasutan, see on nüüd tagantpoolt teine. See on Benefiti mini ripsmedush Bad Girl Bang. Ja see on kindlasti must. Ja. Aga seda ma ka praegu eriti ei kasuta, aga sellega ma olin päris rahul. Mulle täitsa meeldis. Ja nüüd top 1, minu praegune täielik lemmik, on Benefiti Roller Lash. Ja seda on mul olemas ka minisuuruses. Ka Tanja saatis mulle ühe minisuuruse. Aga see nüüd on päris õige suurus. Selline koolutav hari on tal. Ja ma ei hakka nüüd, ja huvitav, see ei hakkagi eriti käe peale, vaid see hakkab hoopis ripsmete peale. Ega ta on ta must. Ja ma ei hakka siin rohkem sellega möllama, sest ma ei taha seda harja ära rikkuda. Nii. Võt, sellised ripsmedushid on mul praegu siis kasutusel. Et siin tuleb ka teha oma inventuur, mis on ikkagi kuivand ja vana ära visata ja me ei jõua praegu nende ripsmedushideni, mis mul varuks veel on. Ärme venita videot sellega. Nii, aga läheme siis edasi. Järgmine toode on Ahava või Ahava, eesti päraselt öeldes Ahava, kreem, keha kreem, surnumere vee mineraalidega, 40 ml loelmasid pealt. Ja mis see siis meile head teeb? Sügavalt niisutav. Võitav, siin on kõneidab nüüd. Siin on nüüd kaks erinevat varianti, mis oleks võinud olla, eks ju. Et ma ei saagi samas aru, mis nendel nagu vahet on. Mõlemad on mineral body lotion. Üks on siikist ja teine ei ole. Et okei. Nii siis see on niisutab ja pehmendab ja nahka ja varbast peaotsani või siis vastupidi peaotsast varbani. Mineraalide ja antioksüdantidega. Keha tunneb ennast värskendatuna ja taastatuna. Suurepärane tundlikule nahale, parabeenivaba. Ja nii ongi. Ja pärast vanni või duši soovitatakse kasutada. Ja jälle. Kus on see foolium?
Miks ta juba lahti on? Lõhn on selline neutraalne. Ma ei ole eriti suuremasi kehakreemi kasutaja, aga äkki peaks hakkama siis, et eriti kui mul on selline lahtine kreem, seda ma ju ei kingi ka kellelegi, et nagu imelik natukene. Ma lõhn on selline, jah, nagu täitsa neutraalne. Minu järgmine toode on Miolt. Miolt oli meil üks kord selline mingi puubikreem, tissikreem. See on siis tushikeel, saan ma aru, või tush, ei, body wash ikkagi ja tushikeel. See on siis tsitruselise lõhnaga ja shimmer, sära, mingi sära teema on siin. Tõesti, kui ma lasen selle niimoodi nagu siit, vaadake, siit tuleb sellist natukene, ei tea, kui siit ta näitab, sellist sädelev lõga tuli siit välja. Väga mõnuse lõhnaga. Tõesti selline, tsitruseline, aga mitte sidruni, vaid pigem appelsini lõhn, ma ütleks. Väga, mulle tõesti see lõhn meeldib. Väga hea, väga hea. Aga ma pesen nüüd vahepeal käed ära. Nii, ja olen tagasi. Ja ongi jäänud ainult viimane asi veel. See on nüüd üks juuksetoode. Percy ja Reed. Perfektselt. Perfektne juuksepalsam, võiks ütelda. Või juuksepalm. Miracle primer for your hair. Use alone or before styling to encase your Igatahes see on midagi, mis tuleb panna rätiku kuivadesse juustesse. Ja see peaks, ta on nagu juuste primer, et ühesõnaga näitan toodet ka, nii selline asi. Juuste primer rätiku kuivadesse juustesse enne, kui sa hakkad neid stiliseerima või midagi nendega tegema. Ja muudab nad kergemini käsitletavaks ja niisutab ja lisab sära. Põhimõtteliselt siis nagu juustesse jätab palsam, see on vähemalt on pealt kinni, sest nagu teada, siis mõneks ajaks mul juuksetarvikuid vaja ei lähe, see säilib küll tervelt aasta, aga ikkagi. Ja see peaks veel siis kaitsma sellise kahulisuse eest ja niiskuse eest kuni 72 tundi. Ja siis on kirjutud, kujutage ette. 3 päeva krasuvaba või noh, kuidas nüüd öelda, kahuvaba, 3 päeva kahuvaba, perfekt. Ja lisaks sellele, et rätiku kuivadele juustele, nagu siin hinnavihikus on kirjas, võib kasutada ka kuivadele juustesse võib panna. Väga äge pakend, mulle väga meeldib see selline omapärane joonistusega ja 30 ml ja selle väärtus peaks olema 8 eurot. Aamuliiki vahepeal ütlemata selle väärtus on 3,15, mis see tushikeelika maksab, eks ju. Ja see kreemikene 40 ml on väärtusega 8 naela. Ja rohkem üllatustooteid ei ole, on ainult veel roosad juuksed. Sukki lugu siis sellega. Millest ma tahtsime täna rääkida, oli see, et nii mina kui Maria langesime selle ohtiks, et ILU e-pood ja kissukene. ILU e-poes oli pakkumine, et kui ostad L'Occitane'i tooteid 25 euro eest, siis saad kaasa plekk
plekist karbis, plekist karbi lossitani toot, seal oli veel toote sämplitega, mis mind panigi natukene nagu kahtlema kuue toote sämpliga, et kui, et millised need sämplid küll on, et kas on mingid siis proovitooted või, või reisisuuruses tooted või, või, või mis seal siis on. Ja tuli siis pakk kohale õnneks see L'Occitane toode, mille ma valisin endale, mida, millest ma siis maksin. 26 eurot vist oli üks, üks näokooria, mis on kindlasti oma hinda väärt, nii et tegelikult noh, ma selle kingituse eest ju ei maksnud midagi, aga sisuliselt meelitati meid soetama lihtsalt endale see plekk karp, sest need toote sämplid siis, mis selle karbiga kaasas tulid, need on sellised, mida, mida tegelikult sinna kogu aeg pannakse juurde nii kui nii, nii et et sellised võrratud, on need üldse kuus, on ikka, ja. Et sellised võrratud tootesämplid siis saime endale koos toreda plekist karbiga. Et see on kui nagu natukene naeruväärne osalt öeldes, et, et minu arust siis ütleda ausalt, et lihtsalt, et me saadame teile, et saate toreda sellise L'Occitane plekk karbi, aga, aga need tootenäisised oleks võinud või need tootesämplid oleks võinud küll jätta mainimata piinlik. Võt. Aga muidu on siis niimoodi, et eile oli mul siis operatsioon, kui, kus paigaldati uuesti mulle veeniport, et oleks parem keemiaravi teha. Keemiaravi algab järgmisendala kolmapäeval. Ja ma alguses arst ja niimoodi arvasid, et, et, et port paigaldatakse siia paremale, või vasakule poolest, eelmine oli paremal pool, aga kirurg, kes seda paigaldas, vaatas, et nii hästi on siit paranenud, veebruaris mul võeti eelmine port ära, et saab panna samale poole ja no siin pool on see tsentraalveen, mis jookseb siit poolt paremini, et tal on nagu parem sinna veeni seda porti vastavat otsa siis panna. Ja nüüd ongi siis uuesti siin paremal pool. Ja üllatavalt okei on olla, et, et selle poole peale ei saa magada, see on nagu halb. I can't sleep in this side, it's the worst thing. Aga muidu nagu tõsta kätt ja liigutada ja noh, vahepeal lööb siia taha mingit valu. Ja noh, natukene ta on ikkagi valulik, et noh, ma ei saa näiteks kotti kanda niipidi ja ja aga samas autos turvavööd sain panna, et ei ole nagu hullu. Eile õhtul tundus, et oli natukene palaviku, aga mitte niimoodi midagi hullusti, et ei ole häda midagi. Ja kolmapäeval siis lähen uuesti arsti juurde, sest tegelikult me ei ole sellest rääkinud, et millise skeemiga ma nüüd hakkan seda paklitakseeli saama. See on siis sama ravim, mida ma sain aasta, peaaegu aasta tagasi, ehk siis ei olegi aastat möödas veel 11 kuud. Et kas, no ilmselt samamoodi, et kolm nädalat järjest igal kolmapäeval, ta oli umbes poolest tundi vist tilkus, siis on üks nädalat vahet ja siis jälle kolmapäeva järjest ja niimoodi kokku neli korda, ehk siis kokku 12 korda. Ja nii vist on, vist, aga noh, eks paistab. Vahepeal on vereproovid ka, kui veri ei ole korras, siis võib see lükkuda kõik edasi ja muutuda, et raske on nagu midagi ennustada. Ma panin siia natukene teist värvi plaastrit peale, et see ei, näe, ei näinud nii rõve välja. Ma mõtlesin, et ma lähen mingi nagu sellise avarama kaelusega teatrisse, aga pärast läksin ikkagi kleediga niimoodi, et see paistnud üldse välja. Võt. Nii palju mõlalugu praegu siis. Ma olen võlgu teile, selles mõttes, et ma olen endale võlgu ja teile võlgu. Mul oli üks väga tore nädalavahetus, pikk nädalavahetus juba peaaegu kuu aega tagasi. Ma filmisin, ma tahan teha sellest vlogi, aga mul on siin olnud erinevaid tehnilisi põhjusi. Ma tahtsin seda väga ägedalt monteerida, siis ta läks selle liiga suureks. Ma üritsin seda jupitada, siis ikkagi
ta salvestas ainult mingi osa sellest ära ja laadis üles mingi 6 minutit ainult 22 minutist ja siis ma kustusin selle ruttu ära, et, sest see lõppes lihtsalt poole sõna pealt ja ma pean sellega midagi ette võtma, aga ma ei tea millal. Aga see oli nii tore nädalavahetus, et ma tahan seda teiega jagada küll, et ja võt. Aga praegu siis kõik, et tänan, et jälle vaatasite ja tulge ikka tagasi. Ciao!